Morning, Miss. Morning, Davin. Is this your room, Davin? Your bedroom? Yes, Miss. Oh, I see. It's nice. Okay. Hi, Alia. I think it's quite dark. Hi, Miss. Hi. Why it's dark at your place? The camera is broken. Oh, I see. Okay. Hi, Karina. Hi, Miss. Okay. Good. Hello, Miss. Hi, Indah. Why? I just can see your hair. Oh, okay, now I can see your beautiful face. Okay. And then Andika. Okay. Hello, Miss. Hi, Andika. Hi, Ritka. Okay, already ya. Some of you join, so we can start right away. Let's start with prayer first. Maybe I can ask siapa ya? Kemarin Andika, Indah udah pernah ya Indah? Coba Miss minta dulu. Wait ya, sepertinya semua yang di sini udah pernah ya. Marsia belum ya, Marsia? Marsia belum, Miss. Belum ya. Already, Miss. Belum pernah Marsia. Okay. Marcia, can you lead the prayer? Okay, Miss. Thank you. Ready to pray. Let's pray together. Dear God, thank you for today. We are going to study and learn. Bless everyone and bless our internet connection. Thank you, God. Amen. Amin. Yes, thank you so much, Marcia. And Miss. then I will take a look of kelas dojo point dulu ya. I think it's better if I give you during Zoom. Takutnya nanti kalau selesai pelajaran Miss Eza lupa. Okay, Marcia, you already helped me courtesy. And then let's check siapa yang hadir hari ini. Oke ya, let's see. Ada Marcia, Alia, and then Indah. Oke. And then ada Zevanya, Nadia, Davin, Karina, and then Andika, Ripka, Rafael, and then JJ. and then Lionel. Siapa tadi yang manggil Miss? Oh, JJ, Miss. Adriel, Miss. Oke, udah ya. So 13 students. Oke. And then ada juga di sini Ramos ya, I forget. Oke. Now we will start with a quiz. Maybe yang udah download PDF e-learning Miss Eza udah tahu ya. Di awal ini we will study about quiz later ya. Jadi nanti Miss butuh 7 siswa ya. You can raise your hand later nanti if you want to answer the question. Okay? Now I want to explain again to you all about yesterday's topic ya tentang penyakit pada pencernaan. Biasanya penyakit. Coba one of you can raise your hand to mention 4 ya. Ada 4 disease atau penyakit illness in digestive system. Siapa yang bisa nyebutin? Ada 4 atau ada 3 ya? Ayo raise your hand. Oke, Zevanya, silakan Zevanya karena kamu duluan yang raise hand. Yes, ada 4. Silakan, Nak. First, gastritis. Yes. First, gastritis. Peptic ulcer, reflux disease,
Irritable bowel syndrome. Oke, cara bacanya bukan reflux ya, tapi reflux. Oke, reflux disease. Oke, good. Thank you so much, Zevanya. I will give you ini ya, working hard, perseverance. Okay, now I want to explain again about kalau yang tadi disebutkan oleh Zevanya tentang 4 penyakit pada sistem pencernaan, itu keempat-empatnya kalau dialami oleh seseorang, ya bisa gastritis atau reflux atau IBS. Nah itu biasanya semua penyakit pencernaan ada simptom atau gejalanya. Gejalanya adalah vomiting and nausea. Apa vomiting? Ada yang tahu nggak vomiting itu apa? Muntah, Miss. Muntah. Yes. Muntah, Miss. How about nausea? Mual, Miss. Mual, yes. Jadi ada muntah dan mual, itu adalah gejala. Nah, silakan dicatat di bukunya, ya, karena ini penting. Maybe I will ask you in examination. Jadi vomiting, muntah dan mual itu adalah gejala utama dari masalah pencernaan. Ya, mau lambung, mau usus yang kena masalah, itu pasti gejalanya kita ngerasa mual, terus muntah. Miss. Yes, oke, silakan dicatat ya. Miss, can you repeat? No, you just note this one aja ya, Nak. Ya, vomiting. Nanti tinggal kan, ini tadi muntah, kemudian yang nausea itu artinya mual. Berarti, Miss, kalau kita sakit itu demam kan kadang mau muntah kan, Miss? Sama mual. Biasanya demam itu salah satu penyebabnya karena ada masalah di pencernaan juga, ya. Jadi tubuh kita memberikan responnya melalui suhu badan yang naik, ya, yaitu demam. Ya. Oke, dan okay, I think finish ya. Not yet. Masih still writing. Already, Miss. Oke, already. Good. Oke, rajin pangkal pandai ya. Yang rajin mencatat, mudah-mudahan. Oke, and then now we are going for quiz. I just need 7 students. You can raise your hand. Siapa cepat dia dapat, nanti Miss secara acak ya. Ada Yesarah dulu. Marsia, Nadia, Zevanya, Ripka, Karina, Alia, Indah. Oke, udah cukup ya. Enough, good. Sudah 7 ini ya, lebih pun 8 ya. Oke, sudah. Ini sudah tutup ya. Ada 8 participants raise hand. Maybe I will start with Yesarah dulu. Coba Yesarah, what's the meaning of digestion in bahasa Indonesia? Kalau Pencernaan. apa, Nak? Pencernaan. Hanya pencernaan saja? Sistem pencernaan. Yakin sistem? Oke, masih kurang tepat ya, Yesarah. Nanti I will give you another question. Tunggu ya. Maybe misalkan serahkan ke urutan kedua Marsia. Do you know the meaning of digestion? Proses pencernaan, Miss. Oke, yes. Jadi shen di belakangnya itu memaksudkan proses. Oke, good. I give Marsia ini ya. Oke. Now we go to the second. Nanti ya Sarah tunggu giliran berikutnya ya. Nadia, now Nadia. Nah, Nadia, why does food need to be broken down to become small? Kenapa makanan harus dipecah-pecah jadi ukuran kecil? Apa alasannya, Nak? And enter the bloodstream, Miss.
Spot on, correct. Supaya bisa masuk ke aliran darah atau blood vessel atau bloodstream. Very good job, Nadia. In the first try ya. You get it. You nail it. Nadia. Okay, and then let's go to the third question. I will go to Zevanya. Kalau di sini Zevanya ya. Zevanya, coba mention 3 parts, 3 aja. 3 dari digestive system yang kamu tahu. Mouth, gullet, stomach. Stomach, yes. Mouth, gullet, stomach. Okay, good. I will give Zevanya here. Good, and then I will go to the fourth question. Coba sekarang Miss ke Ripka. Sekarang giliran Ripka. Ripka, sebutkan 1 jenis bakteri yang bisa menyebabkan IBS, Irritable Bowel Syndrome. Helicobacter pylori. Really? IBS? Oke, Ripka. Masih belum ya? Miss serahkan ke Yesara dulu ya. Kesempatannya. Apa nak? 1 bakteri yang bisa menyebabkan IBS, Irritable Bowel Syndrome. I forget. You forget? Oke, Miss serahkan ke Karina. Can you answer? Oke, masih ini ya. Now I will give to Alia. Coba sebutkan nak, nama bakteri yang bisa menyebabkan Irritable Bowel Syndrome. Ada 3 ya, Miss. 1 aja, sebutkan. 1 aja. Staphylococcus aureus. Yes, good job. Di halaman berapa kamu temukan jawabannya, nak? Di halaman? Itu ada di halaman 43 ya. Silakan dicek lagi. Kalau bakteri yang menyebabkan gastritis baru tadi yang disebutkan oleh Ripka. Oke? Tapi yang menyebabkan IBS itu ada 3. Staphylococcus, Salmonella, and then Escherichia coli. Okay? Okay, students, can you hear me? I think the connection is not. Okay, now I will go to tadi Indah. Indah, coba sebutkan the main symptom, gejala utama dari masalah pencernaan. Apa gejalanya? Gastritis. Gejala, nah, gejala, bukan penyakitnya apa, tapi gejala. Gejalanya, Miss. Yes. Wait ya, Miss. I give you 5 seconds ya, 5 detik. 1, 2, 3, 4, 5. Oke, ini yang belum dapat poin. Karina, Ripka, Yesara, coba. Siapa yang bisa jawab? Apa gejalanya? Stomach pain, feeling of fullness, burping, and passing of gas. No, gejala utama. Gejala utama. Siapa yang bisa jawab? Indah, Miss. Indah. I know. Indah. Indah, apa nak? Sakit mah, mual, muntah, Miss. Yes, itu dia. Mual dan muntah kan gejala utamanya. Miss katakan gejala Vomiting utama. and nausea, Miss. Yes, vomiting Coba and cek nausea. Good. Jadi nanti kalau di ujian Miss tanya utama ya, main itu artinya utama, main. Kalau gejalanya banyak, yang disebut Ripka tadi juga betul, tapi ini main, utama, oke? So I will give Indah ya, yang terakhir. Kelas dojo point. Okay. Good job. So now
We go. Udah selesai ya? Ada dua lagi. Oke, silakan ambil kesempatannya. Seven, Miss. Miss Alia, Miss. I want Miss Alia, Miss. Oke, Miss mute dulu semua ya. Wait. Nah, ini ada yang belum dapat nih, yang lagi resen. Alia, I think will already get kan? Already get ke kelas dojo point. Oke. Karina, Ripka, dan Yesara. Oke. Silakan jawab via chat Zoom. Jawab via atau langsung ya. Oke. Coba sekarang untuk Karina. Coba sebutkan sinonim dari esofagus. Arti dari esofagus, sinonim dan arti. Arti apa, Miss? Sebutkan sinonim dari esofagus. Oke. Ada yang tahu? Yesara atau Ripka? I know, Miss. Coba Yesara apa, Nak? The synonym is gula. The meaning is kerongkongan. Good job. Okay. Yes, Sarah. I will give you point. Okay, now kita ke dua students lagi. Peristaltis. Apa itu peristaltis? Coba Karina, apa itu peristaltis? Gerak peristaltik. Yes. Artinya apa, Nak? Pengertiannya ya, Miss. Yes, I cannot hear your voice. Let me answer in the chat. Oh, the chat. Oke, silakan, Nak. Ripka, now you answer this one. Penyakit pencernaan di mana asam lambung mengalir ke atas, ke kerongkongan. Apa namanya, Nak? Yang dia naik asam lambungnya ke kerongkongan. Apa namanya? Ripka? Wait, Miss, I will chat in Zoom. You chat me. Oke, Karina, good. Ripka, ayo cepet, Nak, jawabnya. Sudah, Ripka? Hurry. Kalau enggak, Miss kasih kesempatannya ke teman yang lain. Langsung dijawab aja bisa loh, Nak. Unmute aja. Sudah? What the question, Miss? Ini pertanyaannya, penyakit di mana asam lambung itu naik ke kerongkongan, mengalir kembali ke kerongkongan. Apa namanya? Ripka, Miss hitung sampai 5 ya. Kalau nggak jawab juga, oh oke. Ini ada. Oh, ini Marsia. Good ya, benar. Coba, belum ya? Ripka, jawabannya belum ada ya? Oke, Miss akan serahkan ke... Coba ada yang nggak raise hand ini biar dapat kelas dojo point? Ada yang tahu jawabannya apa? Ini semuanya yang raise hand yang udah dapat kelas dojo point. Yang lainnya belum. Andika, Adriel, Jeremia, Davin. You don't know the answer? Kan udah Miss jelasin kemarin. Oke ya. Questionnya ada di layar tuh. Ada di ini. Oke ya. Sudah. Oke, Miss aja yang jawab ya. Karena yang raise hand itu sudah. Oh udah. Oke nih jawaban dari Ripka. Good job ya. Namanya adalah reflux disease. Oke. Jangan lupa ya. About that. Oke, please remember. Oke. Beberapa dari kalian sudah dapat kelas dojo point. Untuk yang berani menjawab, good job. Nah, kita lanjut ya belajar. Bagaimana cara menjaga sistem pencernaan? How to we care about our digestive system. You can open your book, page 44.
44. Oke. Nah, kalau kita mau pencernaan kita bagus prosesnya, lancar prosesnya, supaya tubuh kita sehat, karena sakit perut itu nggak enak kan? Belajar nggak bisa, Miss. main nggak bisa, ya kan? Tidur juga nggak bisa. Oke? Nah, so you need to aiding. Apa itu aiding? Membantu. Jadi tulis artinya di samping di bukunya ya. Aiding itu membantu. Jadi membantu proses pencernaan. Aiding digestion. Oke. Bagaimana kita membantu proses pencernaan? Oke. Eat more fruit and Miss, what vegetables. is the Aiding. Aiding itu artinya membantu, nak. Membantu. Sudah? membantu pencernaan? Betul, membantu proses pencernaan. Jadi Bantu kita yang proses pencernaan kan, Miss? yes, Indah. Good job. Oke ya. Bagaimana kita membantu proses pencernaan? Eat more fruit and vegetable. Makan buah dan sayur-sayuran yang lebih banyak. Kenapa? Karena sayur-sayuran mengandung fiber. Apa itu fiber? Ada yang tahu the meaning of fiber? Vitamin, Miss. No, bukan. Nutrisi, Miss. Nutrisi ya, Miss. No. Ada yang tahu lagi? No one? Serat, Miss. Siapa yang jawab serat tadi? Marsha. Yes, Marcia, spot on. Good. Jadi artinya serat, silakan dicatat artinya ya. Fiber itu serat. Nah, kenapa Miss bagus serat? Karena serat itu membuat nanti feses kita, termasuk ya feses kita itu lebih lembut. Nah, kan kalau fesesnya keras nanti bisa menyebabkan apa? Sembelit kan? Nah, jadi serat itu fungsinya Bisa, Miss. Pup. yes. Nah, kemudian udah dicatat ya the meaning of fiber. And then Already, Miss. good. Drink plenty of water. Jadi minum air yang banyak. Oke. Don't forget, jangan tunggu haus dulu ya baru minum. Jangan nunggu haus. Jadi it's okay. You can drink water even though you are not thirsty. Kemudian chew, mengunyah makanan dengan kunyahan yang cukup banyak ya. Jangan baru 3 kali kunyah langsung ditelan. Oke? Atau saking laparnya langsung ditelan makanannya ya. Nasinya langsung ditelan. Nah, no, it's not good for your stomach, for your intestine. Usus. Oke, jadi aiding your digestion. Bantu proses pencernaan di tubuh kalian dengan melakukan hal ini. Oke. Miss, kalau makan mie langsung telan nggak bagus ya, Miss? No, kecuali makanannya udah halus. Seperti kalau rice itu dibuat jadi bubur. Ngapain bubur dikunyah lagi? Ada yang masih ngunyah bubur di sini? No, Miss. Kalau nanti nasi, Miss, apa? Keselak, Miss. Iya, jadi kalau orang sakit karena dia lemes ya, nggak bisa ngunyah, jadi ya dibuatin bubur biasanya ya, biar langsung bisa ditelan. Oke, tapi itu tadi. Kadang kalau tenggorokannya sakit, Miss. Iya, tenggorokannya juga kering ya, biasanya kalau sakit. Oke, jadi jangan langsung telan. Jadi kalau dia kasar, agak sedikit berbulir dan sebagainya, dikunyah dulu. Oke. Kemudian setelah kita bantu proses pencernaan, kan ada makanan yang kita konsumsi. Nah, make sure, pastikan makanan yang kita makan itu aman. Safe. Safe itu artinya aman. Gimana caranya, Mi, supaya makanannya aman? Nah, misal your mother cook something ya. Kadang kan nggak habis ya. Nggak habis dalam sehari. Jadi bisa disimpan di kulkas. Nah, kenapa, Kulkas, Miss? Miss, buat makan besok. Yes. Karena bagus, Miss, tidak basi. Yes, betul. Jadi itu itu bisa menunda makanannya jadi basi atau bahasa Inggrisnya turn bad. Ya. But Miss, Yes. kulkas kan Turn bad, Miss. Kadang
Lebih cold, lebih dingin, Miss. Betul, lebih dingin. Ini dia cold ya. Jadi dia lebih dingin sehingga bakteri yang ada di makanan atau di lingkungan itu lebih lambat Miss. juga. Nggak hilang, cuma mereka karena mereka itu kedinginan, jadi mereka tidak bisa berkembang biak. Jadi nggak Mati banyak. kan, Miss? Yes. Habis itu nanti dicuci, Miss, nantinya hilang. Yes. Tapi Kayak ikan kan, Miss? Ikan. yes, jadi bisa disimpan di kulkas karena dingin, jadi pertumbuhan bakterinya sejenak berhenti, tapi bakterinya nggak mati, ya. Bakterinya nggak mati, oke, tapi hanya berhenti. Makanya nanti ada juga kan makanan yang disimpan di kulkas kelamaan karena lupa, forget, terus bau kan Yes, Miss. kulkasnya? Berjamur. Iya. Berjamur. Yes, Miss. Kayak sayur-sayuran, Miss. Atau enggak Yes. buah-buahan. Jadi Kayak itu. semangka atau pir. Jadi, walaupun nanti ada makanan yang udah dimasak and then you keep in the refrigerator, tetap aja kalau terlalu lama nanti bakterinya bisa lanjut berkembang ya. Jadi dia hanya menghentikan sementara perkembangan bakteri. Oke, ini bahasa Inggris bakteri germs, oke? Germs. Jadi germ kuman ya, kuman bakteri itu sama dengan bakteri. Bakteri. Oh, susah nih nulisnya nih ya, sebentar. Bakteri. Bakteri ya. Oke. Udah ya, jadi itu germs. Oke, tapi karena masih ada juga bakteri atau germs yang masih bisa hidup, makanya nanti refrigeratornya itu harus tetap dibersihkan. Ya, jangan sampai masa untuk nyimpan makanan kulkasnya kotor, ya kan? Jadi harus rutin ya dibersihin kulkasnya. You can help your mother to clean refrigerator. Boleh ya. Mami, ya misalnya siapa di sini? For example Nadia, Jeremia, atau Yesara, Rafael. You ask your mother permission for helping her to clean refrigerator. Boleh ya, take inisiatif. Oke, jadi tempat penyimpanan makanan seperti refrigerator harus bersih. Oke, jadi kalau ditanya kenapa Miss makanannya bisa tidak basi karena disimpan di kulkas, alasannya kenapa nggak basi jadinya? Karena Miss dia tidak basi. Karena dalam kulkas itu dingin, Suhunya, Miss, Miss. jadi bakterianya berhenti berkembang biak. Yes, good job. Zevanya indah. Benar ya? Kalau Karena dia tidak ditaruh kulkas, Miss, bakterinya berkembang biak lah, Miss. yes, benar. Nah, jadi karena dia cold, suhunya rendah, maka bakterinya bisa berhenti sejenak perkembangbiakannya. Itu alasannya ya. Jadi kalau ada yang nanya siswa Neptune, kenapa harus disimpan di kulkas? You know the answer. Nah, tapi di kulkas itu harus dipisah-pisah tempat penyimpanannya, nggak bisa disatu-satuin semua. Ada raknya kan kalau di kulkas, apalagi kalau kulkasnya gede. Wow, pasti punya rak-rak. Ada yang freezer, benar ya? Ada yang freezer untuk bagian beku. Ada yang level pertama, kedua, ketiga, benar nggak? Kalau yang beku, Miss, biasanya sih kayak daging-daging gitu, Miss. Good Yes, job, Miss, Alia. agar tidak bau, Miss, sama ikan. Benar. Jadi biasanya yang beku di sini suhunya sekitar bisa 0 sampai minus ya. Minus Celcius. Nah, gitu ya. Jadi minus berapa Celcius? Derajat. Yes, jadi derajat Celcius. Oke. Nah, jadi yang bisa disimpan di sini biasanya daging atau pokoknya makanan mentah, daging mentah biasanya. Oke? Daging ayam, daging ikan, oke ya. And then ada di rak pertama, biasanya di rak pertama ditempatkan kontainer. Apa kontainer bahasa Inggris, bahasa Indonesianya? Do you know? Wadah. Wadah ya, wadah. Nah, jadi bisa diletakkan wadah. Jadi misalnya ada makanan yang dimasak banyak,
rendang. Ya, rendang. Ada yang pernah makan rendang? Banyak, Miss. Oke. Miss. For example, rendang. Rendang kan biasa dimasak banyak, tapi harus disimpan di kulkas biar awet. Nah, jadi disimpannya di dalam, Tidak basi, Miss. yes, disimpan di dalam wadah yang tertutup. Nah, nanti dia diletakkan aja di paling atas, seperti itu. Atau juga bisa diletakkan makanan yang kemungkinan lebih cepat basi. Bisa ya. Juga bisa ditempatkan minuman lain sebagainya. Pokoknya yang dia wadahnya tertutup, yang kita tahu dia tidak akan tumpah. Oke. Bubur juga bisa masukkan ke kulkas, Miss. Apa nah? Bubur. Bubur bisa, walaupun lebih enak dia fresh ya, begitu selesai dimasak langsung dimakan. Boleh, it's fine, that's fine. Yang penting wadahnya tertutup, kontainernya covered. Ini dia. Covered container. Iya, Miss, kalau misalnya makanan yang habis baru kita makan terus nggak mau basi, Miss, harus ditutup gitu, Miss, nggak boleh dibuka. Iya, harus ditutup. Kalau dibuka, Miss, nanti bertelur kan, Miss? Ada lalat. Yes, bisa dihinggapi lalat. Atau tadi ini kan, biasanya ini karena freezer, ada air netes-netes kena ke bawah. Yes, Bener nggak? Itu kan Nah. bakteri juga, Miss. Itu Ada juga air. bakteri. Nah, dia ada air yang netes kan ke bawah. Ada yang pernah merhatiin kan? Jadi supaya makanan yang nggak masuk air, tetesan dari daging mentah ini, nah jadi ditutup biar aman. Nah, kemudian bisa juga nanti diletakkan misalnya minuman, tapi minumannya pastikan tertutup, oke? So make sure in the first cell di rak pertama itu adalah wadah-wadah yang tertutup, oke? Oke, and then in the second you can see ini apa ini? What is it? Egg. Telur. Ya, telur ya, bisa ditempatkan telur atau mungkin keju ya, and then etc. Ya, oke. And then vegetable. Oke ya, and then di rak ketiga bisa ditempatkan apa? Buah, Vegetable and fruit. yes, Sayur-sayuran atau buah-buahan. yes. Jadi ini harus terpisah dari raw meat. Apa raw meat? Daging mentah, Miss. Dari daging mentah, Miss. Daging mentah. Oke, daging mentah. Jadi boleh Biasanya daging ya, daging mentah. Nah, jadi di rak ini juga ada. Kulkasnya ada yang punya posisi paling bawahnya ada kayak lemari atau bisa ditarik gitu enggak? Ada, Miss. Ada, Miss. Itu untuk sayur-sayuran, Miss. Untuk sayur-sayuran, buah-buahan di atas, Miss. Ya buah-buahan di atas, Miss. Bisa digabung juga boleh, di ini juga boleh. Boleh ya. Jadi boleh di sini. Kalau di kulkas Alia, Miss, yang paling bawah laci itu tempat sayur-sayuran. Sayur-sayuran. That's fine ya. Posisinya boleh terbalik, boleh seperti ini. Vegetables-nya di bagian atas, fruits-nya di bagian bawah ya. Oke. Jadi seperti ini cara menyusun bahan makanan yang ada di kulkas kalian. Jadi you can give your parents suggestion. Mommy, Daddy, today I learned science and my teacher told me about how to store food in the refrigerator. So you can tell them, okay? Okay. Nah, and then, waktu kita 5 menit lagi ya. I think I need to explain about our assignment karena berkaitan dengan storing food in refrigerator. Oke, nanti kita lanjut materi yang lain. Now open your book page 54. Halaman 54. Nah, kelihatan itu ada kulkas ya. Jadi ada kulkas. Coba nanti kalian susun kira-kira, sekarang Miss tanya dulu ya, by one. Ini kira-kira ayam mentah atau ayam masak ya? Ayam mentah, Miss. Ayam mentah, Miss. Yes, ayam mentah ya. Ayam mentah, Miss. Oke, kemudian ini makanan yang udah dimasak atau tidak?
Sudah dimasak, Miss. Sudah Tuh, dimasak, dimasak, Miss. Oke, ini ikannya mentah atau enggak? Mentah, Miss. Miss. Nah, tandai di bukunya ya, tandai biar gampang jawabnya. Kemudian ini sayur ya, sayur dan tomat. Mentah juga, Miss. By the way, Miss mau tanya, tomato itu fruit or vegetable? Vegetable. Vegetable. Iya, dia buah Tomato ya. not fruit because tomato bisa buat sayuran, Miss. Ya. Iya, Oke ya. Jadi kemudian lanjut lagi. Ini chickennya. Udah matang, Miss. Kak, Miss. Udah matang, Miss. Sudah matang, sudah bisa dimakan. Oke, cook. Ini juga ya, cook ya. Udah masak ya. Miss, itu Miss dicatat di mana, Miss? Di buku paket apa di buku catatan? Buku paket juga. Buku paket juga boleh dicatat dulu ya. Tapi nanti ngerjainnya di buku latihan ya. Jawabnya. Oke, sudah dicatat semua? Wait, Miss, I want to screenshot. Oke, silakan di screenshot. Biar lebih cepat ya. Soalnya waktu kita tinggal, let me see, let me check the time. 3 menit lagi, 3 minutes more. Already, Miss. Why pakai raw, Miss? Raw itu tidak matang ya, Miss? Wait, which one, Indah? Raw itu mentah ya, Miss? Yes, raw itu mentah, cook itu sudah dimasak berarti. Dimasak gitu ya. Already? Di screenshot aja ya. Miss, yang sayuran itu, Miss, F itu maksudnya Vegetables. Vegetable. F itu artinya fruit. Yes, good job. Oke, sudah ya. Oke, Miss mau jelasin ininya. Nah, sekarang nanti tulis jawabannya di buku tulis. Kenapa? Why do we store food in the refrigerator? Coba kalian cari alasannya. Kenapa sih kita? Karena Nanti Indah jawabnya di buku latihan ya. Oke ya. Nah, jadi kenapa kita harus nyimpan makanan di kulkas? Why? Berarti nanti jawabannya pakai because. Karena, oke. Kemudian, kalian temukan 3 posisi yang salah. 3 posisi yang salah dari ketiga rak ini. Ada 1, rak pertama, rak kedua, rak ketiga. Yang mana 3 posisi yang salah? nanti tulisnya gimana, Miss? Buku latihan. Di buku latihan. Iya, Miss, maksudnya tulisnya itu maksudnya gimana? Nah, misalnya gini, seharusnya ikan mentah itu paling atas. Jadi fish should be in the first level. Di level pertama misalnya fish yang ini. Jadi kalian tulis fish, cook fish ya. Cook fish, harus ada tadi kata cook sama raw. Oke? Yes. Cook fish, raw fish, misalnya level 1. Supnya sayur tadi. Seharusnya di mana sayur? Nah, nanti dijawab. Oke? Misalnya ayam mentah, itu tadi seharusnya di mana? Raw chicken. Bawah, Miss. Yakin yang mentah di bawah? Yes? Miss, di atas. Pertanyaannya juga ditulis, Miss. No need. Langsung jawaban juga boleh ya. Vegetables, Miss, in a tree. Maybe, bisa. Pokoknya gitu ya. Temukan pokoknya posisi yang salah. Oke, sesuai dengan apa yang kita pelajari. Oke, jadi yang dijawab adalah A sama B aja. Karena yang C belum kita pelajari. Jadi, answer just this. A and B. Karena yang C belum kita pelajari. Oke, gampang kan? Cuma 2 pertanyaan. And then, Miss, yes. Indah have any question, Miss? Yes, what's your question? Yang di bawah, yang C enggak ya? Yes? Miss, yang C enggak? Enggak, yang C no. A and B. Yes, pertanyaan lain? I have any question, Miss? Yes.